bayathandaza abantu baphile, bakhululeka abantu, kodwa xa ifika ebandleni bangakhululeki abantu. Kanti aba bazibonela nje ubrata nje ofana nabo. Aba ngaphaya bayamhlonipha. Yabona abazalwane, njengoba singabantu kanje, xa usengxakini ndingathandaza ndide ndilile ndifuna uphume kuloo ngxaki. Kodwa if behind my back uthetha kakubi ngebandla, uthetha kakubi ngam, uthetha kakubi, mna sincerely noba ndiyivile loo nto ndizofuna uba uncedakale, kodwa the anointing ayinako upenetrata. Ayizopenetrata, awuzophila. Ndingayithatha i-CV yakho ndiyoyifaka, ndithethe nabantu ungaqashwa, ngoba mna intliziyo yam iyafuna usebenze, kodwa intambiso yona yazi ngaphaya, yazi nento eyicingayo. Ufumanisa uba ube kwibandla elispeshalayiza nge-deliverance kodwa ungabikho delivered, ngoba ephesini umdududzeli akho nto angayenza, kodwa i-anointing yiyo esebenzayo. Yenze ngokule nto yokuthi no matter ukuthubeka kangakanani umfundisi wakho, no matter ukuhlaza kangakanani, no matter unjani, ifuneka umhloniphe. Uma uyabona uba mhlawumbe ngeke ndimhloniphe, is better umshiye uyahambe uye kwelinye ibandla. Akusosono ukushintsha ibandla. Isono kukuba sebandleni elinomfundisi ongazumhlonipha. Ukuba umfundisi okhokheleyo mncane kunoba ahlonishwe nguwe, kungcono uhambe uyofuna untangakho ukwenzela ukuba uncedakale. Ngeke intambiso ongayihloniphiyo ikusebenzele, soze ikusebenzele. Uyabona, uyothandaza azile ukudla umntana womntu ezama kungenzeki kwanto. The more ethandazela wena, the more naye ehlelwa ziingxaki ezininzi. Ingakho lithi iBhayibhile ukuthi Jeremiya 7:16 ithi, Jeremiya, ungabathandazeli aba bantu. Kusho uThixo uJeremiya, ungabathandazeli aba bantu, ngoba noba ungathi uyathandaza ngeke ndive, ngenxa yento abayenzayo. Oonyana bayatheza, batheza iinkuni, amadoda ayaphepha, abafazi neentombi bayaxova. Yonke loo nto yenzelwa ukumkanikazi wezulu. Lo kumkanikazi wezulu lo kuthiwa nguSamiramis, lona axovelwayo ngomso. Uthi noba ungathi uyabathandazela Jeremiya, kodwa soze ndive, soze ndiphendule, ngoba awuyazi wena into abayenzayo. Bazalwane, yinto yabona ke ezibezi kule vangeli ye-holiness zizinto ezingekhoyo. Abazalwane be-holiness abahloniphi, abahloniphi. Even nomzalwane ongekhoyo kule holiness abakwazi uba bakwazi uba bam-accommodate, bathethe naye kakuhle njengomntu.
vele bathathe nje njengomyedini wokuqala engathi zizinto ke bazalwane ofuna basizibambe sizazi ezo, ngoba siwinile icala lesinxibo saba right esinxibeni, right, kodwa masibuye sibuyele kwizimiso zikaThixo, izimiso zikaThixo, sibahloniphe abantu, sibahloniphe abantu abasikhokheleyo, ukwenzela uba bangangxini besitsho Bible study, ngoba uma ningabahloniphi bazowenza umsebenzi bencwina, ithi yokhona into ethi nani ningancedakali, le nto ingani, yabona bazalwane, into endifuna nje siyibambe le nto bazalwane, thina because yinto ethe yaphuma esandleni kwexesha sifikisa silahla ifiber, sabona into yonke into nguSathane. Yabona kufuneka siyazi uba let us honor but not worship. Hallelujah. Sithena xa sibona abantu sebethengelwa sofa pha, bethengelwa izitulo ezikhulu, abantu beguqa kubo, sabe sesilahla nje nembeko yabefuna ukuthi abafundisi bayafuna balingana nabanye abantu. Bazalwane, masiyibambe, abefundisi abalingani nabazalwane. Loo nto yenziwe nguThixo, ayenziwa ngumfundisi, yenziwe nguThixo. Njengangoku njengokulapho wena uyaphangela futhi enjoya ukuphangela, kodwa umfundisi yena wakuyeka ukuphangela, wayefunde njengawe nemaphupho njengawe, wafika naye wazibhatala iifizi njengawe, kodwa uThixo wathi hamba uyoqala umsebenzi. Imagine ukuba ndandiqhubekile ndasebenza as a surveyor, ndabe ndimejarisha pha, ndisenza ii-bills of quantities, ndandizogqibela ngaba anifumananga this gospel, ngaba i-House of Repentance ayikho. Yeah, because of ile nto yeah ngalixova noSamiramis. Hallelujah. Yeah, bazalwane, ndizama ukuthi ke bazalwane, xa ndiveza ndithetha njengam, andithethi ngam per se, ndifuna nje uba ube into ebesengqondweni yethu yokuba bazalwane, masibahloniphe iinkokheli zethu, kwiindawo esikhonza kuzo, kwii-locals zethu, kufuneka let us honor. Yabona noba uyabona kungcono uphe uvele ngathi besisitenge, uzothi noba sesithi sefumanisa uba umfundisi lona inhliziyo yakhe akasawuthandi yokucaphukela unqwela into ezimbi, intambiso unqwela into ezintle yona. The more ethetha kabi ngawe ekwenyelisa, the more uphakama, kuba intambiso le yakhe iyakusebenzela ngoku yena athetha kakubi ngawe. Hallelujah. Yeah, ngoba le nto ayingayi iyangothixo. Yabona abazalwane, kudala sabe senyeliswa ngabantu, kodwa the more abantu besenyelisa bethetha kabi ngathi, the more siyasenyuka. Bathetha kakubi ngathi, thina siyenyuka. Hallelujah. Make sure that you commit yourself ebandleni okulo. Bekhona ibandla ozikhomitha kuyo, ozoba nestress ngalo, ube nestress ngezinto zikaThixo.
ya ube-addicted. Ayi emini mathi mfundisi wam uyaphosa emini. Hayi usazoyiva khona evangelist ekhona apha. Suka ngapha ebhayi. Hayi ba-addicted ezwini likaThixo. Haleluya. Amen. Unqanqatheka uyibabula funeka unqanqatheke. Haleluya. Ya-ke bazalwane, ndifuna sibe committed ezwini likaThixo. Must make sure yabona bafundisi bam, bafakeli, ndiyazi uba thina sinezityhilelo ezinkulu, sinezinto nezi-revelation esinazo. But if ever we want to succeed kwi-ministry, let's honor umuntu obekwe ngaphezu kwethu. Sim-honorishe right, sim-honorishe ekubi. Yabona bazalwane, make ndenze ndithethe ngabo. uMalimba ungambuza ngamfona sebusuku elele, ndimsevile la tata, ndimsevile kumaxesha anzima, ndama naye bemka abantu ebandleni lonke, sashika sobabini. Andimsevanga nje kuthiwa ndiyaseva nje kuphela, I sacrifice imali, sacrifice ixesha nemali for iministry. Ungambuza naye. Kube khona i-stress ixesha, sibe stress, yabona xa stressed eze kum, sibe stress sobabini. Singazi uba kuzorentwa ngantoni phi-PRD. Umnikelo kube yi-280, sirente 1,000 ngeSunday. Umnikazi we-auditorium ayikho. Plus sine-transport esithathutha ngabo abantu bangapha Kaplani. Iteksi, imoto ezisithutha ngabo abantwana zifuna imali yayo. Umnikelo yi-280, 1,000 plus ezi moto zabasithwalisa abantu. Abantu esibathutha ngapha bangena edolophini bathenga igrosari, thina apha sizikweba intloko funa ukubhatala ezi moto zabo. Nabo mama wam, ufumana uba bathenga igrosari abahamba nayo. Ufumana abanye ufumana uba sibalayishe ngapha kwaKaplani, beze bangene enkonzweni, nyamanani bangene edolophini, bazovela inkonzo xa seyiphuma because kaloku awusombona umntu ongekhoyo kanti umntu uyogrosa. Yabona siharisha intende, ngasiharisha intende ngapha eSpring. Umnikazi wentende xa sikhonza kanje athi umfundisi same kanje eshumayela, ukhonikela liphambi komnyango, ahlale phaa uzoconnecta imali yakhe. Yashumayela umfundisi apha, umnyango wentende ujongene naye, ume phaa akangena ongena, uhlala phaa kwenyango, uyasaba xa siphuma uyofuna imali yakhe. Xa ujonga umnikelo ayikho, yi-700 yantende per Sunday per week, buye hlala phaa. Wathi wathika wathi, yabona wena awungomthuthuzeli, ungumngcumuthekisi. Ndizakuthi ke bazalwane, awungambuza uMalimba, sikhale kunye up until from the day ndifika eRestoration Family Church until uThixo andibize ndiphume. Zange yabona ndikuxelele, yabona indlela endandicommitted ngayo, umfundisi wayeqiniseka uba we-free xa ndikhona, because ukuba ndiyafika funeka uqhubile iBible study, akekho khona bakhona, ndiyafika ndingene ndiqhube iBible study, yonke into eyenzekayo. Uba ufuneka kwakhiwe, ndiyafika ndiyokwakha. Yabona la ngezantsi la kwesizathu lapho zasakhe infrastructure silapha sachitheka, safika singena ndawo khonza
sasibeke kula futhi ile ntoza itente sasibeke kule ndawo lesibeke istructure njengoba sibeke itente lapha xa John wa le tente le ifana le abanye le khona le bese sayibeka osenzela House of Repentance le bese sayibeka la le kwacaca uba umnikazi wayo ufika ucaba ufuna le ntoza ipools bekade esibolekile ngosayimisile wafika ke ngocaba uzofuna ipools zabe simise ngayo sathatha izibonda ebesizowenza ezibonda saka ngazo ukukho sasithengela ukwenza lona ukukho sasixhoma zona ententeni kwayinto njengobuqovinjo kodwa sakhonzela kuyo ndizamthi sinaye njalo ke ngolo xesha ke ndandikhonzisa ngapha eCorhana ndafika ke kuthiwa esidimaniso shumela lapha ndafika ndabona uba hayi ngeke ndangena lapha ezantsi ndathi hayi safika khona umfo kuthiwa ondela usekhona nangoku sabiza yena sahlala sasebenza apha sakhupha amaplanke kwakhonzeka ngomthukho lapha ezantsi simane siwulungisa wama ngoku sowile wakhonzelwa kuwo yachithwa le ndlela saphinda futhi nangososapho sokona cala ngapha kwakundim owayeqhaqula uphahla lonke laqhaqwa ndim yonke umkhukhu wamacala qhaqwa ndim ndizamthi indlela endandicommitted ngayo enkonzweni RSI ndiseve kakhulu even naseziyoni umfundisi waseziyoni nangoku phakathi kwansikolo uthi akakamfumani uGeneral Secretary ofana nam iminyaka ndemkayo eziyoni kodwa usasho nangoku cinga usenabafundisi kodwa usakhala ngam nangoku ndizakuthi ke yikuseva useva ungasevi ungathi ngenxa uba ungenxa yokuba umfundisi uzazi impazamo zakhe uthi uyayeka ukumseva ndamseva umfundisi owenkokhele ndizazi impazamo zakhe I tried by all means ukumkhava kwiimpazamo azenzileyo. Yazi uba I went far as uba ndihambe ndiyoboleka imali just to cover. I was saved. Ndamseva. Ndizama ukuthi ke bazalwane xa ndithetha le nto leyo ndizama ukuthi kuyafuneka uba umseve umntu regardless of iphini situation save yiloo nto ke bazalwane ngicela simele nyawo zethu funeka sisiseve ndingathixo ube nexhala mabudoda ngebandla ube nexhala luvo ngebandla ube nexhala komsebenzi kaThixo bandleni ungonwabi ubona izinto zingenzeki ungonwabi wazi ukuthi kule ndawo seva kuyo sevisise kakuhle ungabi nasikoko uthi noba mhlawumbi uThixo ukukhuphile wokwenza kwendawo ube nephani wazi ndaseva kakuhle phana ushiye umgca usaziwa ushiye umgca usaziwa useva kubalulekile yabona bazalwane ungaonwabisa uba okay hayi siyakhonza nje kuphela uhleli kwabo ucinge nje uba yintoni esingayenza enkonzweni kanene sintoni sineflo enje okay bufuna uba sinebhena le i-Red Day Vision uma singafumana enye ibhena phaa mhlawumbe ezokwazi uba ibe nezinto
ii-goals zethu esifuna uba sizinentoze sizi-ashive ngonyaka, simane sithikha nje phaya kwibhena, sibe neebhena ezimbini apha enkonzweni. Uba sithi ngoku siyenzile ifloor, simane siyothikha phaa kwibhena, uthi ufika nje ungena ifloor nyhani yenziwe. Uthi ufika ubona nje phaa uba eyi sisashota ngento ethile. Athi nofikayo abone umntu kweli bandla kukhona into ethile, nantsi into barhala ukuyi-ashiva, abone uba hayi ndingancedisa phaa. Umane sithikha nje uthi uphela unyaka sibe singabe senza mithingi yokuthi izinto esizi-ashivileyo sibe vele zibonakala phaa kwibheni. Ndizawuthi zizinto nje bazibeki. Ukuba uyabona uba kufuneka sibe neprojekta uma senza umthandazo wenguquko, uvele phaa singabe siyifunda phaa into esingayiboniyo, sibe uvele phaa kwiprojekta. Awu Thixo ndiyadarhuzisa, uvele phaa kwiprojekta siwujongile. Izinto ezi uba sithi hayi ngoba siphume emkhuphweni funa esakhe, ndizama uthi zizinto ofuneka uba uyasiya ube zibe zinto ezilapho ube uthi xa ubona nje yonke into enobuhle phakathi, ngaphandle ke kwee-flowers. Thina sikhoze Thixo ngomdali, azizenzeli umfanekiso oqiqiweyo. Hayi ivase sisebenzise, uba ufuna ii-flowers vele uze nayo iphilayo, sizoyibeka ke la ibiphilile apha, sidekhoreyithe ngayo imane ephilileyo. Simane inkcenkceshelwa ke iqhakaze kakuhle iphilile. Hayi yeplastiki, hayi ayisebenzi yeplastiki. Haleluya. Amen. Hayi asiwenzi umfanekiso oqiqiweyo, asiwenzi umfanekiso oqiqiweyo. Ngeke ubone bapho, ke ubona apha sinezinja apha zophondo. Haleluya. Ya ke bazalwane, kuloo nto leyo xa ndizothethelwa indoda kaThixo, kunendoda kaThixo ke bazalwane ezosipha izwi namhlanje. Eyi ke bokusekuseni bokuyizolo akunamhlanje ekuseni. Heyi liyaphoswa. Hayi liyaphoswa. Hayi yazi uba umntu ashumayele ululi ubona uba yabuya lunywa ngoku. Hayi ya iyashumayela indoda kakhulu, iyanceda kakhulu uThixo. Ya le nto ke ndithe bazalwane ndizama ukuthi funeke ndiyabazi oomama undoda basuka overseas, bazazi izinto za-overseas, bazibonele izinto ezenza iinkonzo ibe ntle, ubuhle benkonzo. Haleluya. Ngoku akukho siyakhona madoda, silapha. Ngumzi wethu lo, ngumzi wethu apha. Yazi ke ngoku loo nto leyo uba ukuba uyabona nje uthe noba uyahamba uyizile eDurban wabona nje iimethi ezintle nje ezigreen, ezigreen nje ezintle noba zinjani, ubone uba siyebuya ukwenzela uba kube clean phantsi, uthi noba ubanjwa ngamoya ugxeluke ngoku uzibhuqe phantsi nje ngenxa yobuklini nje. Ya kuzibhuqe phantsi. Haleluya. Ya bazalwane. Ya ndizizinto yazi nje njalo masiyibambe nje le nto le, masiyibambe. Enye ke into yabona abantu abasha olathitha, yabona olathitha bane-tendency yokuba bazi-exclude kwizinto. Ufumanise uba izinto zenziwa boomama, zenziwa bootata. Kanti bazalwane, ukuba kukhona into ekuthiwa enkonzweni iyakhushwa, kufuneka wena uba uafoda i-50 cents, khupha loo 50 cents. Uba uafoda i-2 rand, khupha loo 2 rand. UThixo uyakwazi, khupha loo nto leyo uyiafodayo. Haleluya. Ya yabona mama undoda,
lapho umthushana usho ube nebhongo lokumema ibhosi yakho baba yize enkonzweni yakho xa ufika izofika ibone ihambe kwi-green carpet, not kwi-red, kwi-green carpet ibone uba hayi ke no ingafiki kwi-carpet enjena bona uba ndingande le nkonzo yakho kumandi kona qha ya ke bathi haleluya. Haleluya. Ya ke bathi endothina ngazo zizinto nje zathi endirhala uba sivele sive siyibambe nje inkonzo sizazi uba silapha apha sikhona, asiyindawo. Zizoba khona ii-challenges, zizoba khona into zisiphoxayo, ayithethi uba sizophoxana, kuzoba khona ubunzima kodwa funeka wazi uba ulapha apho khona. Uthi xa kuzise lapha uzophinda ukhushwe nguye, ungakhushwa intliziyo yakho kuba intliziyo yava kakubi. Haleluya. Ngoba khona abantu abaziwa kuThixo xa sebephuma baziphumele bona, uThixo ngashoko. Haleluya. Ya bazalwane, siyabulela ke uThixo. Ndicela ke bazalwane ngokuzithoba okukhulu sicele utata uZinde